Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma i d-nxeddem, i d-nettawi kul tameddit akka lweqt-akini. Mbeɛd mi ara d-yeffeɣ le bilan paṭan coronavirus i d-itteffɣen ɣef 5 di teɣlift n tejmaɛt, le ministère de la Santé, i d-yettanonsin le bilan ar wanda yewweḍ waṭan i iqellqen leǧnas merra, mačči ḥaca nekkni. Ihi, akkagi yeffeɣ-d le bilan tameddit-akini, anda yennerna i tikkelt nniḍen, imi yessaweḍ tura 1572 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-agi coronavirus di tmurt n Lezzayer, akka t-id-tettwalim ɣer uqerruy-iw, d wakini i d le bilan i d-tettwalim dakini. Ssawḍen diɣenni, nnernan wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, imi ssawḍen tura 205 yid-sen i yewwḍen leɛfu Rebbi, yennerna s 12 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a, donc le bilan akini ijerreḥ, bien sûr, ça fait mal. Meɛna ayen yessefraḥen imahat d wid i yeḥlan, aṭas n wid i yeḥlan, 237 n yemdanen i yeḥlan aṭṭan-akini, d ayen yessefraḥen. Ncallah ad tkemmel cwiya cwiya, ad ḥlun akk wiki imuḍinen-akini i ikecmen ar sbiṭarat. Llan wid suspects, bien sûr, llan wiyiḍ, wikini d wid confirmés, c'est-à-dire xedmen-asen les analyses, confirmés belli uḍnen. Ɣef wayakini ilaq ad dawin, ilaq ara diɣenni ur d-qerrben aṭas yemdanen ɣur-sen, wiyaḍ ṭṭebba ttḥadaren, axaṭer mulac itteṭṭeɛ aṭas waṭṭan-akini. D waki kan i d le bilan i d-yeffɣen tameddit-akini. Mbeɛd ad d-nawi, bien sûr, ɣef Tizi Uzzu, bdan tteffɣen-d akka les bilans sya u sya, wa yeqqar 48, wa yeqqar 50. Nettraǧu axir ad nḥeqqeq mliḥ d acu le chiffre iṣeḥḥan bac ad wen-t-id-nawi, bac ad t-id-nini. Ihi, tura qqleɣ-d pratiquement ɣef wayakini, u diɣenni bɣiɣ ad d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣef le confinement, amek yetteddu, akka tettwalim dakini i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, texla, xlan lɣaci, xlan-tt, kul yiwen yekcem s axxam-is akken ad yekmen dinna, ad tettwalim ulac wi yettɛeddayen, aql-aken en direct akkagi, ulac wi yettɛeddayen, s uḍar surtout, tikeryas i tikkelt ar tayeḍ, akken nwulef, akken attan tɛedda-d yiwet, i tikkelt nniḍen ad tɛeddi akka tkerrust, d ineggura i yettazzalen ar yexxamen-nsen, ula dɣa wid ixeddmen diɣenni di ssrabes ilaq ad lḥun, ɣef wayakini, ihi, i d-tettwalim wikini, les retardataires akini, bla ccek sɛan ttesriḥ, sɛan les cartes professionnelles i ten-yettaǧǧan ttwexxiren. D acu kan, di tṣebḥit akini, neffeɣ akken nwulef, le devoir nous appelle, ula d nekkni, deg-s ad d-neqḍu kra leḥwayeǧ, ad tent-id-nefru iman-nneɣ, deg-s la curiosité du journaliste, ilaq ad d-awiɣ kra, ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawer, neɣ ma ulac akya, ad d-waliɣ akken ad awen-id-ḥkuɣ, ad awen-id-iniɣ amek i yetteddu daki di Tizi Uzzu. Ad awen-id-iniɣ kan, le soir, yella ssuq, marché couvert, dakini di temdint n Tizi Uzzu ixeddem, rrif-s diɣen ixeddmen, yella znuzuyen ssardin, lḥut, znuzuyen lxeḍra, lfakya, d acu ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, imdanen, llan wid yettḥadaren iman-nsen, ssnen les règles, bɣan ad ḥarben ɣef iman-nsen, mi xeṭṭlen-d wiyiḍ, ur ssinen ara la conduite, amek ara tt-lḥun. Donc, ad iḥudd Rebbi kan. D ayen nezmer ad t-id-nini, llan wid yettawin tikmamin, normal, xeddmen-tent bac ur nḍerrayen ara, ur ten-yettaṭṭaf ara lehlak-agi, bɛid ccer fell-asen, fell-awen, fell-aneɣ. Llan wiyiḍ, wallah ma tuqeɛ-asen-id, leḥḥun, kkes kan, ruḥ, Lḥu kan. Ur neẓri ara amek sɛan soit d l'assurance tteklen ɣef yiman-nsen, soit ur fhimen ara tamsalt, ur neẓri ara. Lmuhim, tagi d tamezwarut, tagi d l'observation tamezwarut. Tis snat, llan wid diɣenni i yettɣiman d tirebbuyaɛ deg umekwan, akka rrif n ṭṭejra, i tqernit n ubrid, mazal-iten ḥemmlen ad qqimen, ad qeṣṣren, bien sûr, ad qeṣṣren d imdukkal neɣ leḥbab n way gar-asen, meɛna c'est un danger. C'est un danger, u diɣenni tiswiɛin ttjinin même la circulation piétonne, mi ara d-truḥeḍ, ansi ara tɛeddiḍ, ad ṭṭfen atrottoir, ad ttqeṣṣiren. D acu, quand même, xeddmen un minimum de distance n way gar-asen, akini, wakini, c'est une bonne chose. Taki, c'est une bonne chose. U diɣenni tikmamin, llan wid ileḥḥun s tekmamin, c'est une bonne chose diɣenni. Donc, la sensibilisation tetteddu akken iwata, u diɣenni twalam akka tura deg ubrid dakini i d-tettwalim, lḥaqiqa, ɣef 1:30 tebda ixellu ubrid. Ɣef 1:30, ɣef 1:30 yebda ixellu ubrid, wamɛad tura ɣef 3, imdanen ɣawlen kecmen ar yexxamen-nsen, axaṭer akken teẓram, lxeṭiyat, lxeṭiyat qerriḥit, akken tiki d-tettwalim ar d akessar-akini, voilà, atta twalam dakini, wid ara iɛeṭṭlen gar 3 alamma d 7 n ṣṣbeḥ, teẓram belli ma d tikeryas, c'est la fourrière, c'est lekwaɣeḍ, la fourrière, le permis, mbeɛd azzel akka teqqleḍ akka, i lweqt ara k-ten-id-rren, u diɣenni wid ileḥḥun f uḍar neɣ, en plus widak-nni zemren ad xellṣen lxeṭiya n 3000 ar 600000, di 300000 ar 600000, u diɣenni yezmer yiwen ad iruḥ alamma d lḥebs ma yella yettqellib ad yefhem, akken teẓram. C'est comme ça. Donc, d wakini i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, u d'ailleurs, heggaɣ-awen-d yiwet la vidéo, ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, ad d-twalim amek i tleḥḥu temsalt dakini di Tizi Uzzu, ad d-twalim une partie la vidéo yakini d abrid, leḥḥun, ttuqamen yimdanen, une partie imahat d wid, une partie n yiḍelli, llant les images tineggura, c'est des images d'archives, mais ad tent-id-commentiɣ, ad tent-id-twalim. Donc, akka d-tettwalim dakini, ad nebdu takini, surfet-iyi. Voilà. Aql-aken dakini tettwalim-d d talemmast n temdint n Tizi Uzzu, anda akken i ttruḥun yitbiren, ttɣiman, ttaken-asen aɣrum dinna, itbiren. Tettwalim bibɛid diɣenni l'Actel, umbeɛd ad nuɣal la photo-nni ad tt-id-twalim, anda xedmen la chaîne. Twalam, qwant tkeryas, qwant tkeryas, il y a beaucoup de, aṭas n tkeryas i ileḥḥun, i yettsirkulin, kul yiwen ad d-yeqḍu ccɣel-is. Tagi d la rue de la Paix, aṭas les commerces i iɣelqen, bien sûr, le confinement les concerne. Llan wid iserrḥen, akka am l'alimentation générale, akkit widak-nni serrḥen-asen. Mi yeqwa lɣaci, xeẓrut ar d akessar-inna, waliwt amek i yeqwa lɣaci yettɛeddayen, ttuɣalen dagi tlemmast n temdint akk-ya, yeqwa lɣaci, aṭas, aṭas i ileḥḥun, ur umineɣ ara, tiswiɛin qqareɣ-as c'est normal. Tellement qwan yimdanen, qqareɣ-as ur umineɣ ara yella le confinement, mais d ṣṣeḥ, aṭas i yettazzalen bac ad d-qḍun lecɣal-nsen. Icebba-yi-d d Rebbi diɣenni, c'est parce que akken d-yeqqel le confinement ɣer 3, niqal sɛan lweqt imdanen, ma d 7, bac ad kecmen ar yixxamen. Donc ttazzalen bac ad sdakalen-d akk i ṣṣebḥit bac ad frun tilufa-nsen. Voilà. Taki d la vidéo i d-wwiɣ armi d dakini, umbeɛd ad d-twalim, akka tettwalim daki d itbiren-nni, xeẓrut ar tama-yin, ad d-twalim dihina, c'est l'Actel, ttruḥun-d, ttuqamen, takini d tteswira n lḥaqiqa, les archives n wussan iɛeddan, anda akka d-tettwalim, d tamdint, niqal yella yetteddu ad d-iwet ugeffur, iwet-d ugeffur mbeɛd ussan-nni. Donc, bɣiɣ kan ad d-neṭṭef takini, sɛeddaɣ-tt-id bac ad tkemmel kan la musique, umbeɛd ad nuɣal ɣer wass-akini, voilà. Takini d Rǧawna i d-yettbinen belli d iṭij, yiwet yiṭij d tafsut, ad nkemmel, ad d-nuɣal, bɣiɣ kan ad d-twalim, voilà, amkan akini, anda akka tettwalim, nuɣal-d ɣer tlemmast n temdint, i d-tṣawwer n wass-akini, xeẓrut, teqwa la circulation, teqwa la circulation di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akka tt-id-tettwalim dakini. Voilà. Bɣiɣ ad d-twalim l'image akini, l'Actel, xeẓrut amek xeddmen la distance wway gar-asen, wid i d-iruḥen ad xellṣen tilifun surtout, u ad xellṣen l'internet, internet, donc ruḥen-d ar dihina. Voilà, d tikini i d-ttṣawar, nniɣ-as ad wen-t-id-awiɣ bac ad d-twalim kan quand même amek yella, amek i tella lḥala. Umbeɛd ad d-nuɣal deg yiḍ akini balak, ad d-nawi ɣef aṭas n temsal, ad d-nawi tamezwarut ɣef le bilan n Tizi Uzzu, ad d-nawi ɣef rebɛa les ambulances i d-yettwaṣeddqen i le secteur n la santé, quatre ambulances, nesla même Mass Ziddin Zidan, waqila yefka-d yiwet l'ambulance ar lǧiha n Yiflisen, ma d ṣṣeḥ, c'est à confirmer. Anda ad d-nawi kra n temsal diɣenni iceɣben lɛamma, kra n tamiwin, akka am l'exemple, taselwayt n tɣiwant n Tezmalt i yerzan tefra yiwet ccedda gar snat leḥwari, anda d netta s yiman-is i ihudden lḥiḍ yettwabnan d'une façon illégale, bien sûr, gar snat leḥwari-yakini, c'est pas normal, d netta s yiman-is ad tt-id-nwali i la vidéo-nni i d-tessufeɣ dɣa la mairie n Tezmalt. Ad nwali diɣenni, tella-d tifrat ass-akini di tama n Buzgan, gar lmir n Buzgan, Mass Racid Udali, akked d iɛeggalen neɣ le comité de village n At Wizgan, acḥal ayagi tella ccedda gar-asen, lḥemdullah, atan tefra. Ad nwali, umbeɛd ad nuɣal même à la vidéo i d-yessufeɣ uselway tɣiwant n Buzgan, ad nsel kra n wayen d-yenna, ad nawi diɣenni ɣef wayen nniḍen, llan kra, ad nawi ɣef la poste, Iflisen i ixeddmen malgré le problème yellan n coronavirus. Ad nawi diɣenni ɣef yiwet, ad nawi yiwet la vidéo, ur tt-kkisen ara, n Mass Ɛemmi Ḥusin, i s-qqaren, d yiwen umuḍin yeduwan contre le coronavirus di sbiṭar n Draɛ Lmizan, i d-yewwin awal, steqsan-t-id, ass-akini i yeffeɣ di sbiṭar, xedmen-as-id une vidéo anda i la remercier akkit wid ixeddmen di sbiṭar akini. Donc, qqimet yid-neɣ tameddit akini, donc, ɣef lewhi n 9, ad s-nini 9:05, 9:10, ça dépend, hein, ɣef 9 d asawen, ad d-nawi ɣef wayakini. Ma d tura, ad ɛiwdeɣ ad awen-id-sɛeddiɣ la vidéo-nni en musique, tinna i wen-id-sɛeddaɣ, temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad tt-id-twalim, ad tt-id-nesɛeddi i tikkelt nniḍen s lmuziga n YouTube, bien sûr, ma tebɣam ad tt-id-nesɛeddi, surfet-iyi dqiqa, wa d-nuɣal uqbel ad awen-iniɣ, ad d-waliɣ diɣenni wid i d-iceyyɛen dihin deg winat, di Top Chat, ad d-waliɣ ma yella kra, voilà, donc, ad nsel, ad nwali i tikkelt nniḍen la vidéo-yakini, la vidéo i d-newwi ass-akini daki di temdint n Tizi Wezzu. Aya, musique et image. Voilà. Sɛiɣ un problème cwiya la souris, attan ɣur-wen. Ihi akka, ad tt-neḥbes kan dakini, ihi, la vidéo-yakini, akka tt-id-twalam. Ad d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ad d-smektiɣ kan le bilan n wass-akini i d-iffɣen di tmurt n Lezzayer, 1468, 1572 i yuḍnen, i yewwḍen, yuli ihi iḍelli 1468, ass-agi 1572 i yuḍnen aṭṭan-akini coronavirus daki, di tmurt n Lezzayer. U diɣenni, donc, yennerna s 105 imuḍan nniḍen i yennernan ass-akini, par rapport ar yiḍelli. Akken diɣen wwḍen, leɛfu Rebbi, 12 yemdanen, d ayen yessawḍen tura tamurt n Lezzayer, ruḥen-as d 200 205 yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi. D acu kan, lḥemdullah, 237 i yeḥlan, ḥlan, ncallah d ḥellu ara d-yernun i wiyaḍ merra. Ad wen-iniɣ, ihi akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit-akini ɣef 9 n yiḍ, 9, 9:10, u fehmut-aɣ tiswiɛin bac ad d-nheggi akk les vidéos, neɣ ad d-nheggi leqdic-nneɣ, ça nous prend beaucoup de temps, tiswiɛin on déborde ɣef 9, 9:15, akkenni, ass-nni gar 9 d 9:15, voilà, leqdic nxeddem-it weḥd-neɣ kan. Aṭas les petites informations i sya ad wen-tent-id-heggiɣ, ad wen-tent-id-awiɣ. Il y a des photos diɣenni, llant tid i ɣ-iceyyɛen, akka am Jugurta, di tama n, amek i s-qqaren, n Ayt Umalu, i ɣ-id-iceggeɛ, tama Iɛebbuden, Iɛebbuden ufella, iceyyeɛ-aɣ-d des photos, ad tent-id-nesɛeddi, ncallah. Aṭas diɣenni i tid-id-newwi di Facebook, akkagi, sɛant lmeɛna en matière d'information, bien sûr, on n'est pas en concurrence avec wid ixeddmen leḥwayeǧ-nni. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ, ihi, ad nemlilet tameddit-akini, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.